Мӕнӕ та кӕдӕй-уӕдӕй нӕ фембӕлд дӕр ӕрхӕццӕ. Гъемӕ уӕ изӕр хорз. Эфиры нӕ зонадон телехъазт Зӕгъӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацы студи уыдзӕн нӕ бар, ӕмӕ кӕд сымах дӕр сцымыдис кӕниккам. Цымыдис та уӕ кӕндзыстӕм мадӕлон ӕвзаг зонынмӕ. Уымӕн нын ӕххуыс уыдзысты нӕ айзӕры уазджытӕ, сты аивады кусджытӕ, уыдон та зӕгъынц мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмхиц вӕййынц. Цас, уый мах чысыл фӕстӕдӕр базондзыстӕм, фӕлӕ ма уын мӕ зӕрды ис ӕрвылхаттон кӕй дзурын, уыцы ныхӕстӕ сфӕлхат кӕнын. Сымахмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ацы студийы. Уӕллӕй, сфидаудзыстут дзы. Уӕдӕ нӕ архайджыты кой скодтон ӕмӕ сӕм мӕхи байсон. Цымӕ куыд зонынц мадӕлон ӕвзаг? Цымӕ куыд сарӕхсдзысты? Ныртӕккӕ йӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕ нӕм абон сымбӕлдысты мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд адӕм, чи сты, уый та уын зӕгъдзынӕн. Сӕ рад ӕрхӕццӕ абон нӕ хъазты архайынӕн. Нӕ фыццаг уазӕг Езеты Игорь, камерон хор Алания-йы солист. Игорь, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх уыд. Бузныг, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Рагӕй дыл архайдтам ӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй ӕрбахӕццӕ дӕн. Йӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзӕнис абон Хъесаты Илона, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Илона, дӕуӕн дӕр дӕ изӕр хорз. Уый изӕртӕ хорз, мол рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕт. Стыр бузныг дын, ды дӕр нӕм мӕнӕ афтӕ хуры хуызӕн дӕ кӕй ныррухс кодтай, уый тыххӕй. Фӕлӕ ма нӕ студийы сымах уынут иу адӕймаджы, ӕмӕ уый чи у, уый та уын зӕгъдзынӕн. Уый та Куыдзойты Анжела, абон уын кӕндзӕнис тӕрхон, у филолог. Тӕрхон, тӕрхон. Уӕдӕ у филологон наукӕты кандидат, ӕвзаджы дӕсны, Мах иумӕ куы рамбырд кӕнӕм, уӕддӕр уымӕй хуыздӕр ничи зоны, ӕвӕццӕгӕн, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ уын уӕртӕ цуры гӕххӕттыты цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕрдзӕн, цытӕ вӕрдзӕн, уый та уын ныртӕккӕ йӕхӕдӕг зӕгъдзӕни. Анжела, дӕуӕн дӕр та дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕры хорзӕх уӕд, хорз изӕртӕ у кӕнӕ. Ӕмӕ мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй сын исты зӕрдӕ бавӕр. Фӕсивӕд ма-иу фӕтӕрсут дыууӕ, зӕгъгӕ, куы фехъусат, уӕд ӕппӕты стырдӕр бӕрӕггӕнӕн махӕн дыууӕ у. Дыууӕ баллы. О, дыууӕ баллы. Дыууӕ баллы куы фехъусат, уӕд хъарсы фидар басастат автобусы. О, иууылдӕр фӕтӕрсынц скъолайы, зӕгъгӕ, дыууӕмӕ, дам, ам дӕр дыууӕ. Махмӕ дыууӕ кадджын балл у. Хорз. Базыдтат, базонгӕ стут, ӕмӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы, ӕппӕты фыццаг уый уал уын зӕгъдзынӕн. Зонынц уӕ адӕм дӕр, фӕлӕ Мыййаг ма кӕд искуы исчи аззади ӕмӕ чи нӕма базыдта, чи йӕ нӕма федта, уыдонӕн сӕ къух саразӕм ныртӕккӕ. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы? Ныртӕккӕ хъуамӕ сымах адӕмӕн радзурат уӕхи тыххӕй, кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, куыдтӕ цыдысты уӕ царды фӕндӕгтӕ ӕмӕ абон онг цы хатдзӕгтимӕ ӕрхӕццӕ стут уыдоны тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Илона та Фӕрӕвдзи. Хорз Илона, хъусӕм дӕм, дӕ хорзӕхӕй. Мӕ ном у Хъесаты Илона. Райгуырдтӕн Ӕрыдоны, уым цардтӕн чызгӕй. Ахуыр кодтон Ӕрыдойнаг дыккаг скъолайы. Уый каст фӕдӕн, хорз ахуыр кодтон, фӕлӕ мӕ гыццылӕй мӕ уарзтон зарын. Емӕ мӕ хъуыдыты фӕдыл, мӕ зӕрдӕйы фӕдыл цыдтӕн кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ абоны бон кӕй дӕн зарӕггӕнӕг, уый бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ куыд зӕгъыс, чи нӕма зоны, уыдон дӕр ӕй цӕмӕй базоной. Мӕ фыццаг образование у экономический образование, экономический институт о ГМИ фӕдӕн ахуыргонд. Ӕмӕ ГМИ куы фӕдӕн каст, уӕд та ацыдтӕн Мӕскуымӕ, ӕмӕ уым ахуыр кодтон Останкино институт эстрады, кино и телевидения при Останкино. Ӕмӕ уым райстон музыкалон образование, фӕлӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг музыкӕйы, вокалы уыди Хъуылаты Фатимӕ, Хъуылаты Елхъаны хӕрзхо. Ӕмӕ мӕ уый фыццаджыдӕр райдыдта ахуыр кӕнын, кӕдфӕнды дӕр ын фӕзӕгъын стыр бузныг, мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕй уарзын зарын, кӕй мӕ сахуыр кодта раст зарын. Уый уыди мӕ фыццаг фӕндаг, ӕмӕ мӕ уыцы фӕндагыл раст сӕвӕрдта Фатимӕ, мӕ йын стыр бузныг фӕзӕгъын кӕддӕриддӕр. Тынг курдиатджын бинонтӕ разындысты, мӕнмӕ гӕсгӕ Хъуылаты хо дӕр, ӕфсымӕр дӕр, чызг дӕр иууылдӕр зарӕггӕнджытӕ. Тынг, тынг. Стӕй кӕдфӕндӕр фӕзӕн бузныг мӕ ныййарджытӕн, кӕцытӕ мӕ сӕвӕрдтой царды раст фӕндагыл, раст цардыл мӕ ахуыр кодтой ӕмӕ раст адӕймагӕй гыццыл чызг уыдтӕн ӕмӕ сырӕзтӕн раст адӕймаг, мӕ мӕ фӕнды абоны бон, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд зоной ирон ӕвзаг ӕмӕ уый тыххӕй райдыдтон мӕхӕдӕг фыссын ирон зарджытӕ. Ӕмӕ уарзынц уыцы зарджытӕ, зарынц сӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ мын у тынг ӕхсызгон. Фӕстаг зарӕг кӕд фехъуыстат, кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон. Уыцы цы хуыйны, цы рефрены хуызӕн мӕнӕ нӕ царды чи ахъардта, ой, ныртӕккӕ зарӕг дӕр ма дзы рауади. Зарӕг дзы рауади, ӕмӕ уыцы зарӕг ныртӕккӕ у тынг уӕлахиз. Ӕрӕджы йыл клип дӕр систон. Ме уынгӕ дӕр фӕкӕндзыстӕм. Мӕ уынгӕ дӕр фӕкӕндзыстӕм, афтӕ мӕ фӕнды, о. Илона, зӕгъ-ма, афтӕ загътай, сывӕллонӕй фӕстӕмӕ аивадмӕ дӕ фӕндыди, фӕлӕ уӕддӕр алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын. Гӕнӕн ӕмӕ дын амал куы фӕуыдаид, уӕд ма дӕ зӕрдӕ цавӕр дӕсныйадмӕ хсайдтаид? Ӕртӕккӕ та мын дохтыр зӕгъдзӕн, нӕ? Нӕ, ницавӕр дӕсныйадмӕ хсайдта мӕ зӕрдӕ. Фондз азӕй мӕ кӕнын заргӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сценӕйыл уыдтон мӕхи, ӕрмӕстдӕр заргӕ уыдтон мӕхи. Ага. Цӕгӕйдӕр. Хорз, уӕд та дын дӕр хуызы бафӕрсдзынӕн. Ӕмӕ зӕгъӕм, мын афтӕ дӕсныйӕдтыл дӕ цӕст куы ахӕссыс, уӕд дӕхицӕн никуы загътай, мӕнӕ ма уым дӕр акуыстаин, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддаджы дӕр истытӕ равдыстаин хорзӕй. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд ма мын хорз уади дзыккутӕ, прическӕтӕ кӕнын, макияжтӕ кӕнын. Ну, уарзтон уыцы хабар дӕр, фӕлӕ дзы мӕхи нӕ уыдтон. Фӕлӕ мӕнӕ-мӕнӕ, зӕгъгӕ, мӕхи куыст нӕ куыстон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыстаин искӕм индустрия красоты. Ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр заргӕ кодтаид, афтӕмӕй дзыккутӕ быдтаид. Ӕвӕццӕгӕн. Хорз, бузныг, Илона. Стыр ӕхсызгонӕй дӕм байхъуыстам. Фӕлӕ мӕнӕ цалынмӕ Игорь ӕнкъард кӕнын райдыдта, уӕдмӕ ныр та уымӕн дӕр раттӕм ныхасы бар. Дӕ хорзӕхӕй, Игорь, хъусӕн дӕм. Мӕ ном хуннуй Ежети Игорь, райгурдтӕн Дзӕуӕгигъӕуи. Ахур кодтон 46-й скъолайы горӕти. Минкъийӕй уарзтон зарун, скъоламӕ ку бацудтӕн, уӕд уӕд нӕмӕ хор адтӕй предмет, кружок, кружок кӕй хонунцӕ, нӕ? Ма ӕгас ӕркизгутта адтӕнцӕ ба еунӕг биччеу. Ма ме мкъласонтӕ биччеутӕ скъолай фӕсте, урокти фӕсте хӕдзарӕмӕ цудӕнцӕ ка гъазгӕ, ка хӕдзарӕмӕ, ба еунӕгӕй байзайинӕ хори кизгутти рази заргӕ кодтон. Иу зарыныл схӕцыди. Ма мӕ ахуыргӕнӕг адтӕй Людмила Юрьевна Габулова. Ба мӕ гъуста фиццаг ма домодан талант ес. Ма ба нӕмал дардта ма скъола куы фӕдтӕн, уӕд бацудтӕн базарадон техникуммӕ. Поварбӕл хуӕруйнаг кӕнунмӕ хъӕбӕр дӕсни адтӕн ӕма нур дӕр адтӕн нур та нур дӕр фал нур рӕстӕг минкъийдӕр ес ма уоми райдӕдтон уже зарун студвеснай алкӕддӕр фиццаг бунӕттӕ райсинӕ ма уой фӕсте ба бацудтӕн Гергиеви училищемӕ училище искусств имени Гергиева фиццаг курси ма Кокойти Агундӕхемӕ райста камерон хор Аланимӕ ма ӕхсӕз анзи зарун Иломево бакусын. Игорь, дӕу дӕр фӕрсын Илонӕй куыд фарстон, афтӕ. Бамбӕрстон ӕй, чызджытимӕ-иу баззадтӕ зарынмӕ уый, фӕлӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕ ницӕмӕуал ӕхсайдта, мыййаг ӕндӕр дӕсныйадмӕ? Космосмӕ ма ныццӕвды дӕр. Хуӕруйнаг кӕнунмӕ дӕсниад. Ӕндӕр ма? Ну, футболӕй ма. Ага, спорт. Спорт, да, футбол. Ага. Цӕмӕй фӕрсын, кӕс-ма, Илона дзыккутӕ бийгӕ заргӕ, уый хӕринаггӕнгӕ заргӕ, фӕлӕ уӕддӕр заргӕ, иууылдӕр заргӕ, нӕ, уӕддӕр заргӕ. Профессиональный футболист адтӕн, удта мӕ къах фӕристӕй, ма мин нӕбал ӕнтӕстӕй. Ма уой фӕсте бахуруйнаг кӕнунмӕ бавналд. Ӕхсӕнмӕ-хсӕнмӕ та заргӕ, нӕ? Хорз. Бузныг, Игорь, дӕуӕн дӕр, Илона, бузныг дын. Фӕлӕ ныртӕккӕ уӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ мах хъуамӕ фехъусӕм Куыдзойты Анжелӕйы, ӕмӕ дӕм стыр ӕхсызгонӕй хъуамӕ цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрӕм? Ӕрмӕстдӕр ӕппӕты стырдӕр балтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Игорьмӕ хъусым ӕмӕ зӕрдыл цы рлӕууыди, иу рауи зоныс, хъуыды ма кӕн, Цыбырты Шота куыд дзырдта. Уӕдӕ, уӕдӕ. Йе мгӕрттӕ уыдон нӕм хъӕбысӕй хӕцынмӕ цыдысты, стӕй музыкалон скъолайы иунӕгӕй, зыбыт иунӕгӕй чызджыты хсӕн Игорь дӕр афтӕ. О, ӕмӕ ныр Цыбырты Шотамӕ дӕр бакӕсӕм, ӕмӕ йемӕ чи ахуыр кодта, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Фӕйнӕ дыууӕ баллы, уӕлахиз ут фӕсивӕд. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Ӕмдыхуал стут, о, ӕмдыхуал стут, хӕрӕгсаст уал у нӕ фыццаг. Ерыстӕрӕй нӕма ирахонӕн, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фыццаг хӕслӕвӕрды фӕстӕ. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, ацы ран дзӕбӕх ныхӕстӕн кӕрон ӕрцыди, ӕмӕ ныртӕккӕ мах бавналдзыстӕм Игорь цӕмӕй тарст дӕ уыдонмӕ? Илона нӕ зонын, нырма уал худӕгӕй къӕцӕлтӕ кӕны, фӕлӕ ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Ӕмӕ, зӕгъын, уӕртӕ нӕ цӕхӕр калгӕ фӕйнӕгмӕ уӕддӕр уӕ хъус ӕрдарут, уымӕн мӕ хуымӕтӕджы йӕ гӕндзӕхтӕ нӕ цӕгъды, Илона. Ӕмӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Ныртӕккӕ уым мах еу цы ран равдисдзыстӕм цӕрӕгойты хуызтӕ, нывтӕ, цавӕрдӕр цӕрӕгойты. Хъуамӕ сӕ зӕгъат иронау, кӕнӕ дыгуронау, куыд дӕ фӕнды, афтӕ, Игорь. Ӕмӕ райдайдзыстӕм Илона дӕуӕй. Фыццаг цӕрӕгой ма нын равдисут. Мӕнӕ хай, цы хуыйны иронау? Теуа. Теуа, иттӕг раст. Илона, бынтон афтӕ ӕнцон дӕм ма кӕсӕнт, уый зӕгъын, цӕмӕй гыццыл уӕхиуыл феууӕндат, уый тыххӕй. Игорь, цӕттӕ дӕ? Фӕтагъд кодтой нӕ режиссертӕ, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕнкъӕлхӕ. Ӕнкъӕлхӕ. Уый дыгуронау. Иронау ӕй зоныс? Гӕккури. Гӕккури, кӕсыс, федтай? Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Илона, дӕ цӕрӕгой. Мӕнӕ хай. Хъазӕн йӕ сыхаг. Йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, о. Бабыз? Бабыз, о. Цӕмӕ... Ӕрмӕст хӕдзарон бабыз нӕу мӕ уый тыххӕй. О, бабыз, зӕгъгӕ, йӕ мыггаг, цы маргъы мыггаг у, уый. Цӕмӕ зӕгъын, уымӕн мӕнӕ горӕты чи цӕры, уыдон тынг арӕх фӕхӕццӕ кӕнынц хъазымӕ бабыз. Гусаг у, бирӕ хӕттытӕ. Озерӕй чи вӕййы ахӕм уырмӕстӕй? О, о. Мӕ уый тыххӕй нӕ Уым дӕр о, фӕлӕ Тебӕй дӕр фидауы. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ Игорь дӕ дӕнцӕг равдисут ма нын ӕмӕ нӕ. Мака. Мака, Игорь. Цы хуыйны ацы маргъ? Джолия. Джолия, цъыфӕй ахстӕттӕ чи кӕны? Зӕрват. О, уӕдӕ, уӕдӕ, зӕрватыкк, иттӕг раст. Цӕуӕм дарддӕр. Мӕргътӕй нырма иу фарс нӕма ахызтыстӕм мӕнӕ Илоны хай цавӕр маргъ у? О, иронау ӕвӕццӕгӕн нӕ зӕгъдзынӕн. Уырыссагау цы у? Воробей. О, иронау та? Сырддон цъиу? Сырддон цъиу, уӕдӕ, уӕдӕ. Уӕртӕ йӕ кӕстӕр фӕлтӕримӕ. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. О, мӕнӕ дӕм цы маргъы мыггаг ӕрхауди, равдисут ма нын ӕй мӕнӕ. Ага. Фӕэкзотикондӕртӕ сӕ кодтам. Это фыдконд у. Уырыссагау цусар кӕна? О, иронау куы зӕгъай, кӕнӕ дыгуронау, уӕддӕр уыцы дзырд дзы хъуысы. Иу хатт дӕм адтӕй уӕхӕнттӕ. А, уӕхимӕ? О. Федтай? Ӕхсӕри сӕри фал. Ӕмӕ? Дыгуронау чи хуннуй маха. Ци? О, федтай? Фехъуыстай? Ци, цы? Цисарка. Цисар. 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 О, цисартӕ хуыйнынц. О, цӕуӕм дарддӕр мӕргътӕй иу гыццыл ахызтыстӕм мӕнӕ хай. Сырдты паддзах, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, уый. Уырыссагау ӕй зондзынӕ Илона, уӕдӕ. Уырыссагау ӕй зондзынӕн иронау. Фӕлӕ куыд дын ӕй бамбарын кӕнон? Зоныс ӕй, Игорь? Иронау ӕй зоныс? Зоныс ӕй? Уымӕй зӕгъ. Йӕ фыццаг дамгъӕ ма йын зӕгъ. Д. А? Д. Домбай. О, домбай. Иттӕг раст. Ага. Игорь, мӕнӕй та. Ага. Йӕ хӕстӕг уый дӕр йе рвадӕн къохӕн. О, ӕрмӕст налат у. Илонӕн чидӕр ӕнцон. Фӕууй мӕнӕн ба. Хъӕбӕр зин нӕ? Кӕф, хъу, Кӕфхъуындар хуыйны. Бамирохӕй. Нӕ, нӕ зыдтай? Нӕ. Ӕмӕ бахъуыды кӕндзынӕ. Зондзынӕ. Адӕймаг сӕ фехъус, фӕлӕ цы хъуыды нӕ бакӕны. Илона, тӕхгӕ чи кӕны, уыдонмӕ та раздӕхӕм фӕстӕмӕ, ӕрмӕст ӕндӕр хуызы тахт. Равдисут ма нын ӕй, мӕнӕ йӕ. Так, а мыдыбындз? Мыды нӕу. Асса. О, федтай? Так, асса. Асса. Иронау та? Ды. Цӕвгӕ кӕны. О, ахӕм тынг знӕт. Тынг цъаммар у. Дыдын? О, дыдын. Раст. Ой, ой, о. Цӕуӕм дарддӕр. Зарӕджы куыд афтӕ нӕ? Куыд фӕзӕгъынц, бындзытӕм ма ноджыдӕр кӕсӕм, нӕ? Мӕнӕ равдисут ма нын, Игорь, мӕнӕ хай та. Сӕрдыгон фӕзыны, фос рӕгъӕуттӕ кӕм. Гъӕдимаг фӕуй, нӕ? Уым дӕр у. Къаробиндзӕ. Иронау та зын... Зынга. Зынга. Зынга у. О, цӕуӕм дарддӕр мӕ та фӕстӕмӕ мӕргътӕм, Илона. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ ӕй. Зын дзырд у, зонын ӕй. Уырыссагау базыдтай, цы маргъы мыггаг у? Нӕ, уырыссагау дӕр нӕ базыдтон. Куропатка. Зын дзырд у. Зын дзырд у, нӕуӕй мӕ бон базон. Хуыргарк хуыйны. Хуыргарк хуыйны, уый та куропатка. Ӕмӕ Игорь, дӕ маргъ, фӕстаг маргъ, Может, дӕм тынг кӕсы. Ну, ты же забуху. Ну, да. Саванна. Сова, о. Галдам да саванна. Иронау ӕнцонӕй. Так, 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 так. Ӕртӕ дамгъӕйы. Иронау, нӕ? О. У. Фыццаг. Фыццаг у, нӕ? У. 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 Йӕ дыккаг та. Цы дам мӕм ныккаст, кӕй каст? Уыг. Уыг. О, дыгуронау Дыгуронау байнӕ зонун. А, федтай, цы базонай, уый дын уыдзӕни хӕслӕвӕрдӕн, Игорь. Бирӕ дзы уыдзӕн ахӕм Хорз. Ӕрхӕццӕ и дыккаг хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сырдтимӕ дзурын зонут. Фӕлӕ цас хорз, уый та зӕгъдзӕни Зойты Анжела, уӕ хорзӕхӕй. Хъусӕм. Фӕгуыр хуыздӕр ма сӕ базыдтой, раст ын куы зӕгъон, уӕд сӕ нывтӕй. Сӕ нывтӕй. Сӕ нывтӕй. Ну, гыцци хӕрз гыццыл фӕкъуыхцы сты сӕ дыууӕ дӕр, фӕлӕ сын уайтагъд сӕ ных куы бакъуырӕм, уӕд сӕ ныфс кӕсӕдта, нӕ? Ма уал сын нырма фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Нырма уал отличниктӕ сты. Афтӕмӕй нӕ иумӕйаг хыгъд нырма... Цыппар, цыппар. Цыппар, цыппар. Хорз, иттӕг хорз. Нырма уал фӕрсӕй-фӕрстӕм. Фӕлӕ цымӕ нӕ фӕсивӕд тӕлмац кӕнынмӕ та куыд сты? Уый тӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ацы ран Илоны ӕндӕр дӕуӕй райдайдзыстӕм. Цӕмӕ уый тӕккӕ бамбардзыстут? Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Ныртӕккӕ мах уын равдисдзыстӕм тексттӕ. Уырыссагау фыст тексттӕ. О, ӕмӕ сӕ зӕгъын хъӕудзӕни иронау, дыгуронау, куыд дӕ фӕнды, Игорь, афтӕ. Ӕрмӕст дзырдӕй-дзырдмӕ сӕ ма тӕлмац кӕнут. Хъуыды, йӕ хъуыды йын куыд бамбарын кӕнат, афтӕ. Ӕмӕ Илона, мӕнӕ дӕм кӕсын ӕмӕ раст мӕ цӕстытыл мӕнӕ хӕдтӕхджыты цы стюардессӕтӕ рацӕйцӕуы, мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, с иголочки конд чи вӕййы, дӕуӕн дӕр дӕ бакаст раст ахӕм у. Ӕмӕ дын уымӕ гӕсгӕ равзӕрстам цы? Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ йӕ. Хӕрцы ма стюардессӕйы номӕй дзурыс, афтӕ ма нын уыцы ныхӕстӕ ракӕ. Нӕ зынаргъ хӕдтӕхджытӕ. Цытӕ? Бӕлццӕттӕ. Хӕдтӕхӕджы чи бады, уыдонмӕ. Ага. Афтӕ нӕ зӕгъыс, йӕ хъуыды йын зӕгъ. Хорз хъусын дӕ уӕдӕ. Нӕ зынаргъ бӕлццӕттӕ, хӕдтӕхӕджы чи бады, уыдон. Нӕ хӕдтӕхӕг тӕхы тынг уӕлиау. Цас уӕлиау? Дӕс ӕмӕ астсӕдӕ. Дӕс цытӕ сты? 10 000 ӕмӕ 805 Иттӕг раст. фӕндзай метры. Йӕ тынг тагъд цӕуӕм. Сахатмӕ цӕуӕм 768 километры. Рахизырдыгӕй цы бӕлццӕттӕ бады, уыдонӕн сӕ бон у уынын нӕ бынмӕ ис так дон цӕуы дон цӕугӕдон цӕугӕдон Волга так стӕй мах тӕхдзыстӕм Казахстаны сӕрты бӕлццӕттӕ кӕцытӕ бадынц галиуырдыгӕй уыдон та уынынц Калмыкийы быдырты Калмыки иронау куыд у Хъалмыхъхъы быдыртӕ. Цавӕр быдыртӕ сты? Сӕ сӕрты куыд агӕпп кӕны, кӕс-ма. Ӕнӕкӕрон быдыртӕ. О, ӕгӕрон, ӕнӕкӕрон. Ӕнӕкӕрон быдыртӕ. Ӕмӕ тагъд уе ппӕт дӕр фендзыстут Волгоград, Волгоград. Кӕс-ма. Мӕнӕ разӕй раст нӕ загътон. Раст загътай, уым дӕр ницы кӕны, фӕлӕ мӕнӕ мӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг нӕ бауадздзӕн асайын, мах ахӕм тӕлмац нӕ фенӕм арӕх, уымӕн ӕмӕ тынг зынтӕй фӕцӕуы уыцы хъуыддаг размӕ. Хорз, стюардессӕйы куыст бакодта, ныр та Игорӕн цы роль ӕрхъуыды кодта, уый куы зониккат. Игорь та, зӕгъӕм, мӕнӕ Игорь Мӕскуыйы уыдтӕ бирӕ хӕттыты. Метромӕ дӕр ныууайыс, нӕ? Куы Равдисут мӕнмӕ дӕ Игоры текст. Метройы заряды. Мӕнӕй. Уӕхе гъӕуай кӕнтӕ, дортӕ ӕхгӕнунцӕ. На иннӕ станци уодзӕнӕй Комсомольская. На иннӕ станци уодзӕй Комсомольская. Ордигӕн гъезуй бацӕун Сокольнический линимӕ. Сокольникаг, ӕвӕццӕгӕн? Сокольникаг линимӕ. Ӕма ӕнгъезуй рахезун вокзалмӕ. Иумӕ? Вокзалтӕмӕ. Ленинградский вокзал, Ярославский вокзал ӕма Казанский вокзал. Ленинграды вокзал, Ярославлы вокзал ӕмӕ Хъазаны вокзал. Фӕлӕ нымад ӕрцыдтӕ. Хорз, дарддӕр. Нӕ хъазар пассажиртӕ. Бӕлццӕттӕ. Бӕлццӕттӕ, о. Уӕ кӕрӕдзей нимайетӕ. Поездӕй ку поездӕй ку рахезайтӕ, уӕд уӕ дзаумӕттӕ ма ирох кӕнтӕ. Ку еске ку байрох кӕнай дзаумӕттӕ, уӕд шоферӕн зӕгъетӕ. Машинисттӕ нӕ Машинист ӕма шофер. Хорз, иттӕг хорз. Кӕс-ма адонмӕ, марадз, Ирадонимӕ тохгӕ. Фӕлӕуут уӕд ӕртӕккӕ. Дарддӕр цӕуӕм. Ага. Ныр та Илонӕй ӕвӕрдзыстӕм, мӕнӕ туристтӕ нӕм чи рцӕуы, уыдонӕн дӕ цыма Ирыстоны кой ракӕнын хъӕуы, уыцы роль дын бар кӕнӕм. Гидза сарӕзтам. О, гидза сарӕзтам, дӕ хорзӕхӕй. Нӕ зынаргъ уазджытӕ, ацы рӕсугъд балц хохаг Дыгурмӕ бахъуыды кӕндзыстут уӕ царды цӕрӕнбонтӕм. Цӕрӕнбонтӕм. Ай у тынг рӕсугъд бынат, ис дзы хъӕддаг хъӕд, хъӕддаг ӕрдз, у дзы сабыр, ис дзы сыгъдӕг уӕлдӕф, ис дзы рӕсугъд хъӕд, ну мӕнӕ тынг рагон. Тынг рагон хъӕд. Хӕдбын зӕгъгӕ цыдӕр ма йӕ фӕхонынц. Ис дзы цъӕйтӕ. Цытӕ? Ледники. Цъӕйтӕ? Наа, афтӕ. Цъити. А, цъититӕ. Цъӕй кӕм и, уымӕй уадзӕм Уӕлладжыры комы. Ракӕсут ма рагон цыртдзӕвӕнтӕм. Дыгургомы ӕрдз хицӕн кӕны кӕрӕдзийӕ, кӕмдӕр у рӕсугъддӕр, кӕмдӕр ис хус хохы быдыртӕ, кӕмдӕр ис уӕлдӕфимӕ, куыд ӕй зӕгъон, кӕмдӕр ис уымӕл хъӕд, кӕмдӕр ис альпиаг быдыртӕ, уыгӕрдӕнтӕ, уыгӕрдӕнтӕ, кӕмдӕр ис тызмӕг хӕхтӕ. Айнӕджытӕ мӕ рындзтӕ, нӕ? Айнӕджытӕ мӕ рындзтӕ. Сабыр цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ тынг тыхджын, тыхджын, куыдӕй зӕгъон? Ӕхсӕр. Ӕхсӕрдзӕнтӕ. Федтай, кӕс-ма. Цы загъта, цӕмӕй дам ма мӕ фӕндыди куы дӕсныйадыл дам ма мӕ фӕндыди хӕцын. Стӕй хатыры цалынмӕ текст нӕ айста, ӕрмӕст дзы ӕрдз хъӕддаг нӕу, хъӕддаг хъыгагӕн адӕм вӕййы. Ӕнӕвнӕлд, ӕнӕвнӕлд ӕрдз хъӕддаг ӕрдз нӕу. Ӕнӕвнӕлд Ӕнӕвнӕлд стӕй альпиаг угӕрдӕнтӕ нӕ, фӕлӕ уӕлхох угӕрдӕнтӕ. Раст фиппаинаг нӕ тӕрхонгӕнӕгӕй. Игорь хӕринаггӕнӕгыл дӕ фӕндыди, нӕ? Ахуыр кӕнын. Ага. Уӕдӕ ма мӕнӕ кӕс, цы дын ӕрцӕттӕ кодтам, уымӕ. Ага, Цӕмӕй карки котлеттӕ искӕнай, уомӕн дӕ багъӕудзӕй Тъанаскъутӕй дидза. 500 грамме. Еу айкӕ. 100 грамме хъаймагъи. Инсад нӕ багъӕу инсад багъӕудзӕй Цибырц. Илона зоныс ӕй, нӕ? Ӕнӕмӕнг. Садзы цас хъӕуы, уый. Ӕртинсӕй грамме инсади нӕ багъӕудзӕй. Ӕма цӕнхӕ цӕнхӕ ӕма ке куд фӕндуй, уӕхӕн спецтӕ. Хъацӕнтӕ? Удта ма нӕ багъӕудзӕй сойна. О. Идарддӕр? Дидза лух кӕнӕн минкъий минкъий хӕйттӕбӕл исцалух кодтан. Бацӕбӕл ӕфтудтан еу. Айкӕ, хъаймагъ, инсад, цӕнхӕ ӕма спецтӕ. Райзманстан ӕма бауагътан 15 минутти. Нӕ чебӕрӕ гъӕр кодтан Сони хӕццӕ. Ма едугӕй едугӕй си ниввардтан на на котлетто. Дигорнау котлеттӕ. Ӕма сӕ еу фарсбӕл ӕма сӕ жарить кӕнӕн. Дыууӕрдыгӕй дӕр, нӕ? Дыууӕрдыгӕй дӕр, о. О, цӕмӕй сцӕттӕ уой, нӕ? О. Хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Йӕхи куыд араст код дигорон кӕд. Хорз зӕгъын, куыд Сӕрзӕр хъуыды кодтой фыццаг. Фӕлӕ хъусӕм дӕм, Анжела, мӕнмӕ гӕсгӕ. Раст дын куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ ацы заманӕй фӕсивӕд ирон филологийы факультеты фӕлварӕн куы лӕвӕрдтаиккой, уӕд сӕм исты фиппайнаг фаутӕ рхастаин ӕнӕмӕнгӕй, ӕмӕ сӕ фондзтӕ цыппармӕ ртардтаиккам. Фӕлӕ зарӕггӕнджытӕ сты мӕ хурмӕ. Дӕхӕдӕг дӕхи зӕрдӕ де вдисӕн арӕх нӕ фенӕм мӕнӕ ацы студийы ахӕм рӕвдз тӕлмацгӕнджытӕ ӕмӕ та сын ӕнӕмӕнгӕй та сын отличниктӕй та гӕпп кодтой. Фӕйнӕ дыууӕ баллы та, нӕ? Ага, нӕ иумӕйаг Сӕр хъӕбӕр фӕкоси. Ӕхсӕз, ӕхсӕз, нырма уал ӕмдых нӕ. Хорз, нырма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы разӕй ма нӕм ис дыууӕ хӕслӕвӕрды, фӕлӕ цавӕртӕ сты, уый базондзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Уымӕн ма ӕрхӕццӕ ис рекламӕйы рӕстӕг, дыууӕ-ӕртӕ минуты нӕ нӕ куыст фӕуромын хъӕуы, ӕмӕ та ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм нӕ абоны хъӕлдзӕг архайджытӕм. Куыд загътон, афтӕ рекламӕйы дыууӕ-ӕртӕ минуты тагъд фӕвӕййынц ӕмӕ та фӕстӕмӕ стӕм нӕ студийы нӕ абоны хъӕлдзӕг архайджытимӕ. Уазӕгуаты нӕм ӕрбацыдысты Хъесаты Илонӕ, Езеты Игорь, тӕрхон сын кӕны Куыдзойты Анжела. Мӕныл дӕр цы хӕстӕвӕрд и, уыдонӕй нӕма загътон. Хорз, цыппӕрӕм хӕслӕвӕрды мосы бакӕнын хъӕуы. Ногӕй та спайда кӕндзыстӕм нӕ фӕйнӕгӕй ӕмӕ цӕмӕй Игорь, Илона гыццыл фӕныфсджындӕр уа ӕмӕ сулӕфа, уый тыххӕй та райдайдзыстӕм ныр дӕуӕй. Мосы бакӕнын хъӕуы. Ӕртӕккӕ мах иугай дзырдтӕ вдисдзыстӕм, фӕлӕ дзы уыдзӕни кӕцыдӕр дамгъӕтӕ фӕуадздзыстӕм. Цавӕр дамгъӕтӕ фӕуагътам, гъе уый хъуамӕ зӕгъат. Игорь, куыд стут раст фыссынады ӕгъдӕуттимӕ? Тыккыр кӕссӕм. Хорз. Дӕуӕй райдыдтам уӕдӕ. Равдисут ма нын фыццаг дзырд. Мӕнӕ и. Къуырдтытӕ, фӕлӕ йӕ нысаниуг цӕфтӕ зӕгъгӕ куы уа, уӕд. Мӕнӕ ахӕм къуырдтытӕ, мӕнӕ къуырдтытӕ. Къуырд... Къуырдтытӕ. О, дыты, раст. Иннӕ дзырд, Илонӕйы дзырд. Къуырдтытӕ ахстон куы уа, уӕд. Каркӕн къуыртт сывӕрдта, зӕгъгӕ. Дыууӕ тыйы. Дыууӕ тыйы, ӕнӕмӕнг, дыууӕ тыйы. О, Игоры дзырд мӕнӕ дзырдтӕ. Дыты. Дыты, кӕс-ма, Илонайы дзырд. Кӕниккой. Так, кӕниг. Кӕнигкой. Кӕцытӕ ӕрмӕст дыууӕ кӕйы раст. Игоры дзырдбаст къӕвда тӕддзӕн. Тӕдзӕн. Тӕдзун. А. Тӕдзун. Тӕдзун. Тӕдз. А. Тӕдзӕн. Не-не-не. Д. Дз. Тӕдзӕн. Дыууӕ дзы. О, дыууӕ, раст. Уыцы, куыд фӕзӕгъынц, оперӕйӕ ма Илонӕй хӕстӕр. О хорзӕхӕй. Адӕммӕ сиддзӕн. Сиддзӕн. Абон сиды, райсом сиддзӕн. О. Куыд, куыд, куыд? Сиддзӕн. Дыдзы. О, раст, кӕсыс? Игорь, дӕ дӕнцӕг ӕппӕлын. Дыууӕ П. Дыууӕ. Кӕс-ма сӕм. Илонӕй дӕнцӕг? Ныппырдзӕн. Ныппырдзӕн. Дыууӕ быйы? Дыууӕ быйы. О, раст. Бырдзӕн. Игоры дӕнцӕг? Мидбылхудт. Мидбылхудыты. Мидбылхудыты. Кӕс-ма. Илона, дӕ дзырд дӕргъӕвс. Тынг арӕх рӕдийынц ацы дзырды дӕр. В В, ӕнӕмӕнг В, уӕдӕ Игоры дзырд цӕугӕдӕттӕ. Цӕугӕдӕттӕ. Дон. Ага. А, цӕугӕдӕттӕ. Цӕугӕдӕттӕ, дыууӕ Т. Дыууӕ Т-йы. А, федтай? Ӕмӕ Илонӕй кӕронбӕттӕн дзырд ӕфсӕддон. Ӕфсӕдтон. Ӕфсад дыууӕ ды. О, дыууӕ дыйы, ӕфсӕддон. Раст. Дон ӕмӕ ӕфсад. Раст, ӕфсӕддон. Ахицӕни хӕслӕвӕрд кӕронмӕ. Ну, Ӕрыдоны ахуыргӕнджытӕ хорз кусынц, ууыл дызӕрдыг дӕр никуы кодтон, раст зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы лӕппуйы филологийы рдӕм цы хуыцау нӕ фӕкодта, уымӕн ӕз ницы зонын, чи дын уыди ахуыргӕнӕг, уыцы диссаджы ахуыргӕнӕг чи уыди. Жанна Зауырбеджы чызг. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ӕмӕ ма коммӕ дӕр куы кодтаид, иу цалдӕр мӕйы размӕ йын загътон, фыццаг хатт мӕ дам, нӕ, нӕ, ӕз нӕ сарӕхсдзынӕн, зӕгъгӕ. Марадз. Федтӕг, Игорь. Ир куыд кӕнӕм, тынг нӕ фӕуарзын. Ӕз мӕнӕ уыцы хӕрӕг састӕм хуызон ӕмӕ балтӕ куы вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ чидӕр дӕр вӕййы, лӕмӕгъдӕр вӕййы, чидӕр та тыхджындӕр вӕййы, фӕлӕ ам та мӕ бон ницы у. Ногӕй та фӕйнӕ дыууӕ баллы. Сызгъӕрин майдантӕ та сын сывӕрдта. Ӕрцауыгътам. Аст, кӕд нӕ рӕдийын. Асты ма аст. Асты ма аст. Хорз, мӕнӕ диссаг. Цы кӕнӕм? Фӕндзӕм хӕслӕвӕрдмӕ бавналӕм. Кӕд ӕм уӕддӕр исчи фӕкъуыхцы уаид, нӕ? Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы? Ныртӕккӕ ницуал фендзыстӕм фӕйнӕгыл, ныртӕккӕ уын кӕндзынӕн дзургӕ. Ӕмӕ цы? Сымах стут сфӕлдыстады кусджытӕ, ӕмӕ мӕ бафӕндыд сымахӕн ахӕм хӕслӕвӕрд ӕрхъуыды кӕнын, цӕмӕй нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, мӕнӕ ирон театралон аивадӕн кад чи кодта, уыдоны. Фӕлӕ цы хуызы? Иуӕй хатт сын сӕ нӕмттӕ дӕр айрох кӕнынц адӕм. Ӕмӕ мӕ бафӕндыд сымахӕн уыцы хӕслӕвӕрд мӕнӕ афтӕ рахӕссыны размӕ. Ӕз уын ныртӕккӕ дзурдзынӕн мыггаг, актеры мыггаг. Сымах ын хъуамӕ йӕ ном зӕгъат. Кӕцыдӕртӕ дзы не хсӕн нал сты, хъыгагӕн, дзӕнӕты бадӕнт. Иуӕй-иутӕ та нырма хӕйттӕй сценӕйыл кусынц. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, охион фӕрсын? Мӕнӕй. Ма-иу фӕфӕсмонкӕ. Хорз. Уӕдӕ дын фыццаг актеры ном Тӕбӕхсӕуты фыд. Нӕ зындгонд актер. Ирон театр кӕй ном хӕссы? Отеллойы чи хъазыди? О, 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 о. Володя. Бало, Тӕбӕхсӕуты Бало. Илона, дӕуӕн дӕр та Тӕбӕхсӕуты ӕрмӕст чызг. Йӕ чызг. Заира. Заира, Тӕбӕхсӕуты Заира. Раст. Игорь, Саламты. Коля. Кола. Кола. Саламты Кола. Саламты Кола. Раст. Илона, Хъӕрджынты. Дӕлӕсыхӕй, уӕлӕсыхмӕ. Варвара. О, Хъӕрджынты Варвара, раст. Ха-ха. Ныр Ай зындӕр ацы задӕн. Игорь, дӕумӕ та ӕрхауди Бекмӕрзты семейная драма рхъуыды кӕ. Сывӕллӕтты фыд цы хуынди? Ӕхсар. О, Ӕхсарбег, Бекмӕрзты Ӕхсарбег. Илона, Медойты. Светлана. Светлана, раст. Фидараты. Альберт. Альберт, уӕндондӕрӕй йӕ зӕгъ. Илона, Мелыкаты. Замира. Замира, раст. Хамыхъоты. Зема. Нӕлгоймаг. А, уый дӕр нӕлгоймаг. Уӕдӕ? Земба. Хъуыды кӕн. Зембат. О, Хамыхъоты Зембат. Илона. Битарты нӕлгоймаг. Алыксандр. О, Битарты Алыксандр. Бирӕгъты Алан. Хистӕр уыди. Хистӕр уыди, о. Усгур Гаси. Къоста. Къоста, бирӕгъты Къоста, раст. Илона Черчесты. Диана. Диана, о, раст. Албегаты. Алан. Алан, ага. Айларты. Ашах. Ашахмат. Ашахмат, о, Айларты Ашахмат. Раст, ахицӕни нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд ӕрхӕццӕйы ӕмӕ Анжела мӕ зӕрдӕ дардтон, зӕгъын, цахӕм уӕддӕр цахсын бахъӕудзӕн ӕмӕ нын Мӕнӕн дӕхӕдӕг ӕххуыс кодтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый бантысти, фӕлӕ уӕддӕр дӕ хатдзӕг дӕ хорзӕхӕй. Йӕм кӕнӕ фӕллайгӕ бакодтой, кӕнӕ кӕнӕ Зарынӕй гыццыл ка фӕллайут, уӕд иу театрмӕ арӕхдӕр бауайут. Ам, ам сындӕгӕй балтӕ нал. Ага. Фӕйнӕ балы ӕмӕ рдӕг. Фӕйнӕ балы ӕмӕ ӕрчытӕ о, сӕ дыууӕйӕн дӕр бал ӕмӕ ӕрдӕг, афтӕмӕй та ой. Хӕрӕгсаст? Хӕрӕгсаст, фӕлӕ мӕ куы нӕ фӕуарзын, фӕлӕ сын гӕнӕн нӕй. Уымӕн цы Гӕнӕн нӕй, ӕмхуызон уыди, мӕнӕ фӕстаджы онг дӕр фӕрсӕй-фӕрстӕм уӕхски-уӕхск цыдысты, мӕнӕ гъер дӕр искӕй рахицӕн кӕнон, зӕгъгӕ, мӕ бон нӕ бацис. Уӕхи зӕрдӕ уе вдисӕн. Уӕхи зӕрдӕ уе вдисӕн, бӕргӕ мӕ фӕндыдис, сызгъӕрин майдантимӕ кӕцыдаиккат, уый, фӕлӕ ӕвзист майдантыл ӕрлӕууыдысты. Ӕвзӕр нӕу. Хорз у, бӕрнон хӕс мӕныл кӕй не рынцади ацы хатт. Ницы дыл ӕрынцадис. Кӕнӕм иннӕ хатмӕ уый нӕ уыдзӕнис. Фараст баллы мӕрдӕг. Игорӕн дӕр ӕмӕ Илонайӕн дӕр. Куыд хъусыс, уымӕ ма, куыд зӕгъы, уымӕ ма хъус. Иннӕ хатмӕ, дам, цы ацахуыр кӕнӕм, уый уыдзӕн. Ӕмӕ иннӕ хатт дӕр уыдзӕни. Фӕлӕ куыд? Ныр кӕрӕдзи ныхмӕ лӕуут, уӕд та лӕудзыстут кӕрӕдзи фарсмӕ. Ӕмӕ ма афтӕ хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, уый та лӕудзӕни уӕ ныхмӕ. Уыдон дӕр дыууӕйӕ, сымах дӕр дыууӕйӕ. Афтӕмӕй уал нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ хӕццӕ кӕнӕм. Кӕд ма уӕм исты зӕгъинӕгтӕ и, мӕ фӕнды, цӕмӕй цы зӕгъат, дӕ хорзӕхӕй, Илона, хъусӕм дӕм абоны фембӕлдӕй цы зӕгъдзынӕ, стӕй дӕм кӕд Ирыстоны адӕммӕ исты курдиат и, уӕд табуафси. Абон у тынг дзӕбӕх фембӕлд, мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕй нӕ фӕхуыдтат. Мах дӕр нӕ зонындзинӕдтӕ абон равдыстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бамбӕрстам ӕй, ноджы фылдӕр кӕй хъӕуы кусын нӕ ирон ӕвзагыл, фылдӕр хъӕуы кӕсын, фылдӕр театртӕм цӕуын. Игорь дӕр мемӕ сразы уыдзӕни, мӕргътӕ, сырдтӕ, дыргътӕ алцыдӕр хъӕуы хуыздӕр ахуыр кӕнын. Иронау сты зын ныхӕстӕ, ирон ӕвзаг ӕнцон ӕвзаг нӕу. Стӕй скъола дӕр раджы фестӕм, мӕнӕ бирӕ цыдӕртӕ ферох и, куыд хъӕуы растдӕр фыссын, растдӕр тӕлмац кӕнын. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон нӕхицӕн бамбӕрстам, алы бон дӕр адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса, ӕнӕмӕнгӕй. Бынтон ӕвзӕр нӕ уыдыстут, бауырнӕт уӕ. Ну, мӕхимӕ ӕвзӕр фӕкаст, фӕлӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд сымахӕн дӕр. Хъӕлдзӕгӕй дзӕбӕхӕй аздӕ абоны бон, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, не ппӕт Ирыстон адӕмӕн дӕр куыд хорз у зонын ирон ӕвзаг, ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг, цӕмӕй йӕ нӕ кӕстӕртӕ зоной ӕмӕ не взаг макуы фесӕфа, сымах дӕр ууыл архайут. Цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг, стыр бузныг, Илона. Дӕ хорзӕхӕй, Игорь. Еу микъимӕбӕл бафтаудзӕн, раст зӕгъуй Илона, уӕ мадӕлон ӕвзаг зонетӕ. Илона ӕхуӕдӕг ес ин заманай рӕсугъд кӕстӕр ма йӕ хӕццӕ алкӕддӕр фӕдздзоруй иронау. Мадӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Иристони адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъуй фиццагидӕр ӕнӕнездзийнадӕ ӕма рӕсугъдӕй амондгунӕй цӕретӕ. Стыр бузныг уын, Игорь, Илона, Анжела дӕуӕн дӕр. Куыд федтай, афтӕмӕй абон нӕ архайджытӕ сӕхи равдыстой мӕнмӕ гӕсгӕ иттӕг хорз. Гыццыл къуыхцытӕ ӕмӕ цыдӕртӕ уыдон та чи нӕ фены нӕ абоны царды. Бузныг уын, кӕй нӕ бӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Цӕй уӕдӕ нӕ фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Иннӕмӕ бонтӕ нымайын райдыдтам. Фӕлӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ нӕ айзӕры уазджытӕй зӕрдӕрухсӕй баззадыстут. Куыд федтат, афтӕмӕй уыдон дӕр сӕхиуыл нӕ ауӕрстой. Ӕмӕ уый хорз у. Мадӕлон ӕвзаг хъӕуы зонын ӕмӕ уарзын. Ау, ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр ма йыл куы сдзурынц, уӕд ыл мах нӕхи куыд солӕхох кӕнӕм? Уыцы хъуыдытимӕ хонӕм сымах дӕр. Нӕ телефоны номыр нын уынут, табуафси, дзургӕ ма йӕм кӕнут, уӕ фӕнд нын бамбарын кӕнут, уӕд мах рад ӕрхӕццӕ уыдзӕн сымахӕн нӕ студимӕ фӕндаг акъӕртт кӕнынӕн. Хъуыддаг фӕсдуар нӕ баззайдзӕн, бауырнӕт уӕ. Афтӕмӕй уал уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, уӕ фарны хъуыддӕгтӕ нӕм хъуысӕнт, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.